à Frédéric le maître. Salut maître, salut géant, salut génie. Tu ne me connais pas, mais nous te connaissons. Nous venons saluer ta gloire non finie, toi qui ne mourras pas, nous autres qui naissons. Nous venons saluer l'art même en ta personne. Nous venons couronner l'artiste surhumain et dire, dans des vers où ton grand nom résonne, le souvenir d'hier au vivant de demain. On saura quelle était l'ampleur de ton domaine, que les passions dégueu comme des rois, tous les cris, tous les vœux de la pauvre âme humaine ont chanté tour à tour et pleuré par ta voix. Triste ou gai, formidable ou bon, tendre ou farouche, que de fois tu nous fis plier les deux genoux et voir comme en rêvant, suspendus à ta bouche, les mondes inconnus que tu créais pour nous. Là-bas, que l'ombre langoureuse s'approche de nous à pas lents. Ah, voici venir l'amoureuse. Tu mets ta main dans ses doigts blancs, tu mêles ton âme à son âme. Elle rit et pleure et se pâme et se sent brûler à la flamme que font les soleils de tes yeux. Et l'aigle avec la tourterelle chante la chanson éternelle et nous emporte d'un coup d'aile, ivre d'amour au fond des cieux. Puis, tout à coup, rugit le drame qui, lion fauve, par les bois, traîne la passion qui brame, ainsi qu'une bêche aux abois. Alors, entrant dans sa tanière, les bras nus comme un beluet, tu prends le monstre à la crinière, tu te roules sur lui, vainqueur. Et serrant la bête domptée, comme Hercule faisait dompter, devant la foule épouvantée, tu brises ses reins sur ton cœur. Mais il faut que tu te reposes, et des soupirs et des sanglots. Vas-tu donc effeuiller des roses, ou bien secouer des grelots? Non, ton rire, énorme et fantasque, se tord au ride de ton masque, et l'on dirait une bourrasque qui lutte avec des flots grondants. Fille du sourire fin et mièvre, c'est l'ironie et c'est la fièvre qui met dans le coin de ta lèvre le pli des sarcasmes stridents. Et comment pourrais-tu ne pas être ironique? Ainsi qu'un carrefour, ton esprit communique aux ruelles sans nombre, au passage obscur, d'où l'on voit déboucher, grouillant entre les murs, ceux-ci pieds nus, ceux-là faisant sonner leurs bottes, brandissant des poignards, agitant des marottes, criant, riant, priant et se tordant les mains, le troupeau des vertus et des vices humains. Vous représentez-vous tout ce que fut cet homme et ce qu'il a vécu d'existence, en somme? Être Napoléon, Othello, Buridon, Kéan, Méphistophélès, Don César de Bazan, et passer, oubliant ce qu'on était naguère, de paillasse à Vautrin, d'Hervibla à Macaire. Prendre tout, sentir tout, avoir autant de voix qu'il est d'astres au ciel et de feuilles au bois, s'incarner tous les jours, prendre sang effigie, comme les anciens dieux dans les mythologies. C'est dire que tout l'homme habite ce front-là, et n'avoir qu'un seul cœur pour porter tout cela. Ah, le monde qui vient au théâtre et s'amuse ne sait pas ce que coûte un baiser de la muse, quelle amertume il laisse et quel déchirement dans les grands cœurs blessés qu'elle a pris par amant. Non, vous ne savez pas qu'à son front de monarque, sous la couronne d'or, l'épine a fait sa marque, et que son grand manteau de pourpre éblouissant est rouge d'avoir bu le plus pur de son sang. Non, vous ne savez pas qu'il faut souffrir sans trêve pour donner une forme, une vie à son rêve, que la fleur de l'idée a pour sève les pleurs, que les enfantements sont toujours des douleurs. Et maintenant, qui donc te jettera la pierre, disant que tu devais courber ta tête altière et vivre comme nous, pris sous un joug étroit? Oh génie, après tout, n'avais-tu pas le droit, pour apaiser ta faim, de vivre inassouvi, toi qui donnais ton cœur, de dépenser ta vie? A-t-on vu les lions ramper sur les genoux? Et les dieux sont-ils faits pour vivre comme nous? Va donc, dors ton sommeil dans un linceul de gloire, puisque te voilà mort, bien qu'on ne puisse y croire. Toi qui roules ainsi qu'un fleuve au large flot,
avec un bruit d'éclats de rire et de sanglots, tu te perds dans la mort, dans cette mer immense. Pour la première fois en toi la paix commence. Mais avec le repos ne viendra pas l'oubli. Notre regard de ta lumière est tout rempli, et l'on en gardera l'éternelle mémoire. C'est en vain que la nuit jette son ombre noire sur les derniers rayons d'un beau soleil couchant. Aux franges de nuages il s'arrête, accrochant, parmi les lointains bleus de l'horizon qui bouge, de grands lambeaux de pourpre et des lames d'or rouge. La nuit a beau gonfler sa robe obscure, il luit, quand l'ombre l'a voilé, nos yeux tout pleins de lui, sous le ciel ténébreux l'imagine encore. Et demain, quand naîtra la pointe de l'aurore, dans l'azur du matin qui va se déployer, c'est son dernier reflet qu'on croit voir flamboyer.